Bien, entonces vamos a revisar en este video lo que les había dicho, una tabla con las longitudes y potencias de un tubo láser y también con los diámetros. Vamos a revisar primero los de la marca Resi y luego pues los de la marca Puri. Como pueden ver, los modelos y también la potencia en esta tabla, como primero tendríamos el W1 o de 75 watts. En la marca Resi no hay potencias menores a esta, no existen tubos de 40 watts, 50 watts, 60 watts. La potencia mínima en la marca Resi es de 75 watts y también es la que nosotros recomendamos como mínima para una máquina láser. Ahora hay que diferenciar, aquí les puse en la tabla, pueden ver que dice potencia pico y solamente potencia, ¿sí? Hay que tener cuidado con los fabricantes y los comerciantes y preguntarles sobre qué potencia están hablando, porque podrían decir esta máquina es una máquina de 90 watts de potencia, sin embargo están hablando sobre la potencia pico que puede tener un tubo. Estas son características técnicas que los fabricantes de tubo láser nos ofrecen, pero lo ideal es comprar sobre la potencia nominal y no sobre la potencia pico de una máquina láser. Entonces un tubo de 75 watts tiene una potencia pico de 90 watts, ¿sí? La longitud de un tubo de estas características es de 105 centímetros o 1 metro con 5 centímetros y su diámetro es de 8 centímetros. Todos los tubos Resi son de 8 centímetros de diámetro, ¿sí? Luego tenemos pues un W2 de 90 watts, ¿sí? O también a esto lo utilizan como si fuera de 80 watts nominal y 100 watts pico y tiene una longitud de 120 centímetros, ¿sí? Y bueno, en la clasificación de este tendríamos el W6, el W8 con 130 watts de potencia y 150 watts de potencia. Y aquí también tenemos sus respectivas medidas, que serían 165 centímetros y 185 centímetros. Entonces, como les había explicado en la clase anterior, la longitud de un tubo láser, si se vuelve más largo, aumenta la potencia de este tubo. También aumenta la capacidad de tener CO2 dentro de su interior, ¿no? En el tanque. Bueno, entonces ahora revisando la tabla de los tubos Puri, aquí sí podemos encontrar modelos desde 40 watts con una potencia pico de 45 y tendríamos 70 centímetros de longitud, ¿no? Si pueden, vamos a observar nuevamente la tabla aquí de Resi, de W1. La longitud mínima es de 105 centímetros con 75 watts de potencia. Y en Puri, si buscamos algo de 105 centímetros, lo más cercano sería el de 100 centímetros con una potencia de 50 watts, ¿sí? La diferencia es que el diámetro aquí es de 5 centímetros y no de 8 centímetros como en los Resi. Bien, entonces quiero con esto que ustedes puedan identificar dos cosas principalmente: la longitud del tubo láser, ¿sí? Que es el que les va a decir la potencia nominal que tiene su tubo. Bueno, entonces les dejo en este momento en vista la tabla de los tubos Puri con sus potencias. Como pueden ver, hay la de 40, 50, 60, 80 watts, 100 watts, 120 watts, 150 watts, 80 watts. Y la longitud siempre es mayor, y en este caso desde 80 watts nominal ya el tubo es de 8 centímetros de diámetro, y de ahí para adelante todos son de 8 centímetros de diámetro. Cualquiera de estas dos marcas, sea Resi o sea Puri, nosotros las recomendamos en sus máquinas. Las otras, ninguna otra marca más ha trabajado eficientemente, entonces les dejamos aquí este dato. Recuerden que el tubo láser es un consumible de su máquina, por lo que es necesario que se tomen el tiempo de averiguar la marca del tubo
y la longitud del tubo para poder saber la potencia y qué tiempo les puede llegar a durar su tubo láser. Nos vemos en el próximo video.